N'wana loyi i fanele a tekana na John va kurisa muti lowu. I ta xi kurisa njhani xivongo enuna a hundzile misaveni? Mufumakadzi wa vuvili. N'wina a mi vitaneriwangi ku tata vulavula la. Mi vitaneriwe ntsene ku tata miyela mi yingisela. Ni swi amukerile leswaku mina na Mantsongo hi ta hlayisana, hi tshama swin'we. A hi vitanangi vanhu lava ku tata burisana na vona. Hi va vitanele ntsena ku tata va byela. Ronewa Chin'wana a nga si malwenga John ni. John ni mukala. Se va loko teka munhu loyi a ta tshama na yena laha, a nghena na yena laha ndzeni ka muti. Swi nge endleki sweswo. Swi nge endleki. Swi nga antswa huma hi gede a famba. A hi n'wi lavi munhu wa Renewa la. Awe, mulandu ru fhira lwanga. A yindlu ya wena leyi. Hu khou dzhia mini afha vhathu kha vha bve, a u bviwe. Ndi zwifhio izwi? Mulandu ndi mini? Makwerhu i siye emali na muti lowu mina na wena hi kalaka hi nga ri ku na wona. Voni ni ndwele ka vhathu va haṋu. A va ta xava lava a va ku hi nge pfuki hi ve ni muti wa kahle. Humelela yini ka vanhu? No swi vonisa sweswi papa we va ha ku vuya. I pongo ra papa. No va vonisa sweswi. Swilo yini? Mi dye yini? Mhani mi nga yimi fonelani ambulance. Papa u ta za a hi siya. Mina ni ku a mi swi voni leswaku Ronewa na mana wa yena va tlharihele tlhelo. Va dlaye James leswaku va ta kota ku sala va kuma yindlu.